Azul fell-awen. Ass-agi, am akken i teẓram, le 5 juin 2021, c'est la journée mondiale de l'environnement. Ass agraɣlan useḥbiber ɣef twennaḍt. Donc, daymi i d-nhegga leqdic-agi di taddart-nneɣ, deg At Ɛziz. Bien sûr, At Ɛziz, di tɣiwant n Yillu n Umalu, dans la wilaya n Tizi Uzzu. Alors, di le programme-nneɣ ass-agi, nesɛa d'abord la visite du village avec la présentation du tri sélectif des déchets ménagers. Parce qu'on a commencé à faire le tri sélectif. C'est une opération, alhamdoulilah, qui a réussi grâce au comité de village, grâce i yimezdaɣ n taddart i merra, on a réussi cette opération. Nesɛa diɣen akit, comme l'APC texdem-aɣ un mini centre de tri, nuɣ-d i taddart i merra iḍellaɛen, des couffins traditionnels, mkul yiwen s uḍellaɛ-ines, c'est l'association i ten-id-yuɣen. Wagini, c'est pour éradiquer le sachet en plastique. Ad neqḍeɛ akk le sachet-nni en plastique. Tiɣri-nneɣ i wakken ad nesseḥbiber ɣef twennaḍt. Comme, donc, akken i s-nsemma i l'association-nneɣ Tezdeg, ad nzizdeg tawennaḍt-nneɣ. C'est pour, bien sûr, préserver la biodiversité. I wakken ad nesseḥbiber ɣef yimɣan, ad nesseḥbiber ɣef lḥayawan yellan di lexla. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Aql-aɣ taddart-nneɣ atan kan-d akkit merra, wennɛen taddart, cebbḥen taddart, ad ten-iɛin Ṛebbi, ama d les jeunes, ama d imɣaren, ama d tiyawin, ad ten-iɛin Ṛebbi, nefṛeḥ merra yes-sen. Tazwara, wen-d-iniɣ azul fell-awen, akka ad ruḥem ɣer dagini. Inebgawen-nneɣ lḥerma akk i d-iruḥen ɣer dagini, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen. Ama d les présidents de l'APC i d-iruḥen, Buzgan, Iǧer, wigad akk i d-iruḥen ɣer dagini, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen. Les représentants des directions i d-iruḥen, ama d la culture, ama d wiyaḍ irkul merra, akken ma d-ruḥem ɣer dagini, les journalistes, la télévision Berbère TV, akk wigad d-iruḥen, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Am akka i d-tenniḍ akkagini, ass-agini, il y a une activité préparée par l'association Tezdeg, taddart n At Ɛziz. C'est à l'occasion de la journée mondiale de l'environnement. Donc, heggan-d yiwen programme, heggan-d yiwen wahil. Deg wayeg i yella, donc, ahil meqqer, il est riche. Donc, ass-agini, aql-aɣ dagini di taddart At Ɛziz, yiwet taddart meqqren, yiwet taddart iqeddcen, ama d le comité, ama d imezdaɣ, ama d l'association. Alḥemdulillah, sɛan nniḍam, xeddmen d ayen yelhan. L'association Tezdeg, donc, am akka d-nniɣ, ruḥen-d ɣer ɣur-neɣ, heggan-d le programme, ruḥen-d ɣer ɣur-neɣ. Ils nous ont sollicité. Ḍelben-d ɣer ɣur-neɣ i wakken ad sen-nexdem un petit mini centre de tri. Donc, nekkni, on était favorable. Nenna-yasen aql-aɣ dagini, ayen s nezmer ad nɛiwen, ad nɛiwen. Alḥemdulillah, am akka tettwalim, ass-agi aql-aɣ di le centre de tri, il est réalisé. Nekkni diɣen neḍleb, nruḥ nwala-d les spécialistes dans le domaine agini, yella monsieur Ḥemmum Arezqi, imi ara ssiwḍeɣ sslam, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, iɛawen-aɣ, ixdem-aɣ-d la fiche technique, ixdem-aɣ-d akk ayen i yellan, nekkni aql-aɣ sur le terrain, on l'a réalisé. Donc, am akka tettwalim, donc, le centre de tri, il est là. Yella wanida ara xedmen la sélection, yella wanida ara xedmen la sélection, yella l'incinérateur, ayen ara sserɣen, ad sserɣen dagini. Donc, yettxedem dans les normes. Alḥemdulillah, aql-aɣ ass-agini, dagini, on a réalisé. En même temps, l'association-agini diɣen, Nexdem-asen une petite subvention, ayen nesɛa nekkni n yidrimen, nferq-it pour l'association Tezdeg akked l'association communale sportive. Donc nexdem-asen ayen tagini, mazal ur sen-d-lḥiq ara, mais ncallah Rebbi ad sen-d-lḥeq, mačči d aɣbel. Ayen si nezmer ad t-nɛiwen, nekkni aql-aɣ dagini. Ncallah taddart-agini, ncallah taddart-agini ad telḥu ɣer zdat di tezdeg. Ncallah ad nwali isem-is parmi les villages les plus propres de la wilaya. Aql-aɣ yid-sen, ayen nezmer ad t-nɛawen. Barak Llahu fik. Isem n taddart At Ɛziz, ad d-iniɣ ɛeslama akk inebgawen i d-yusan, ɛeslama si Berbère TV i d-yusan dagi ɣur-neɣ. Safi, tura ass-agi c'est la journée mondiale de l'environnement, donc leqdic-agi acḥal ayagi, le comité de village txeddem en collaboration waḥid l'association Tezdeg, Gwenda, acḥal-agi nettheggi annect-agi, armi d-nessaweḍ ar wass-agi, ndémarré s le tri, ça veut dire, ass-agi, commencé nferreq plastique, akken twalam akken yessawal-ina, tura aql-aɣ dagi di le centre de tri, mini tri-agi. Akka d tura, xaṭer nesɛa ayen yeɛnan plastique, tella tmacint i t-yessexdamen akken, yetteffeɣ-d si des boîtes. Ayen nniḍen tura dagi, ma akka twalam, donc wagi ad yuɣal ad yettwikkes, ad yuɣal ad yerɣ, ad yerɣ, ayen nniḍen ad t-naɣ amsara. Après tamacint-nni ad tt-id-nawi, ad tili dagi, dagi, ayen plastique-nni ad texdem, ayen yellan ad yerɣ, ad yerɣ. Donc, d annect-agi, mais neḥwaǧ bien sûr les moyens, les moyens, ma nesɛa le tracteur, ad yili uxeddam dagi, donc taddart elle est prête. Pour le moment, c'est l'APC i ɣ-yettawin, mais plus tard, ncallah, di lehna swa, nesɛa un tracteur-nneɣ, neɣ pour démarrer, xaṭer tura ilaq ad nebdu plus tôt possible. Donc, dinna, ad nekru un tracteur, donc d uxeddam-is ara yettaṭṭafen ccɣel-agi, à chaque fois dagi. Pratiquement, kulci, kulci yewjed, neɣ yeqqim juste le moyen de transport-agi, donc on va, taddart ad teṭṭef en charge le tracteur akked uxeddam i s-ilaqen. En attendant, ncallah, pourquoi pas, ad nuɣal ad nesɛu un tracteur dagi lehna, donc ciṭuḥ s l'association Tezdeg, lemɛawna n taddart, bien sûr, sans, bla ma nettu diɣen l'APC, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, i ɣ-d-ixedmen ccɣel-agi. Nremercie, bien sûr, le PAPC n Gilulen. Nekkni, nɛid akken i k-nniɣ, normalement, les conditions sont réunies pour, c'est pour ça que nexdem ass-agi la journée-agi, c'est pour lancer l'opération, ad yuɣal kulci ad d-ittṣubbu ɣer dagi, ad yuɣal wagi fonctionnel. Ncallah, pourquoi pas, akken kina seg PAPC, nekkni asirem-nneɣ d acu, mi ara tili zeddig taddart, s uzekka, ad nparticiper de le village le plus propre, pourquoi pas, nekkni ccɣel-nneɣ amenzu, ncallah tudrin akk ad tebɛent, xaṭer mi ara zeddigent tudrin n Leqbayel, c'est ḥaǧa lɛali. Nekkni umbeɛd ad nuɣal, mi ara nizdig, ad nuɣal dinna, i nezmer ad nruḥ ad nparticiper, xaṭer mačči d azewweq i d amezwaru, d la propreté i d tamenzut, umbeɛd azewweq yeshel, mi ara nqeɛɛed iman-nneɣ d cwagi, qui travaillent, les citoyens, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, surtout tilawin. Xaṭer ayen yeɛnan tezdeg, c'est le rôle n tmeṭṭut. Tilawin n taddart At Ɛziz, yeɛṭi-tent ṣṣeḥḥa, yiwet yiwet, bdent-d ar tama l'association Tezdeg, bdent-d ar tama le comité de village, xeddment, yeɛṭi-tent ṣṣeḥḥa, s-terra tajmilt tameqqrant. Azul fell-ak a Mulud, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mreḥba yes-k ar taddart-agi n At Ɛziz, taddart-nneɣ Giluyen. Ass-agi, à l'occasion de la Journée mondiale de l'environnement, ad s-nini, l'association l'environnement tezdeg taddart At Ɛziz, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa ɣef leqdic akk i d-ttheggin toute l'année, mačči ami d ass-agi kan, mais spécialement ass-agi-ni, i wakken bɣan ad xedmen un événement un peu spécial. Yella mazal, yeɛni, ur t-id-nwala ara, mais ad xedmen un événement un peu spécial f la journée n wass-agi-ni. En plus, la journée mondiale de l'environnement, la journée mondiale de la robe kabyle. Même si ur nruḥ ara nexdem la balade, neɣ nexdem ḥaǧa, aql-aɣ i taddart, aql-aɣ akk s les robes kabyles. Nxemm-itt i taddart n Leqbayel, bac akken ad ngardi toujours leɛwayed-nneɣ, ad ngardi ayen d-ǧǧan yejdud-nneɣ. Ad uɣaleɣ toujours à l'association-agi, ad rreɣ un grand hommage i tyawin taddart At Ɛziz i d-itteffɣen, i iqeddcen, i ixeddmen, i wakken ad ssizdgent tawennaḍt, i wakken ad ssizdgent taddart-nsent. Ncallah, ad s-nessaram afud igerrzen ar zdat. Les activités nniḍen, ad s-nini, afus deg ufus kan, taddart ad tban, taddart ad tizdig, wa ma zdig taddart ad tizdig la commune, wa ma zdig la commune ad tizdig akk la Kabylie, ncallah. Ad s-nini bon courage, ahat ad, ncallah, ma yekteb, ad ffɣen gar tudrin zdigen, ncallah, di l'année prochaine. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar dagi ar taddart At Ɛziz d-yezgan di tɣiwant n Ilula Umalu. Ass-agi l'association Tezdeg thegga-d yiwen leqdic à propos de la journée mondiale de l'environnement. Donc, neffeɣ-d ass-agi, neɛreḍ-d akk igad ilaqen ad ten-id-neɛreḍ. I wakken ad nexdem yiwet l'opération, ad nefreq iḍellaɛen i lɣaci dagi di taddart. Iḍellaɛen-agi d iḍellaɛen n zik, d ayen ad d-twalim akka cwiya. Iḍellaɛen n zik i wakken ad nettixer i les sachets en plastique i d-nettawi di tḥuna, xaṭer d widak akk i iwexxden la nature, donc ilaq ad ten-nekkes. Am akken i nexdem cwiya akka les activités d imecṭuḥen akkit. Twalam tɛedda la journée mondiale de l'enfance iḍelli. Atan dihina, yella d acu s-nexdem akka i yigerdan kan akka rapidement. Axaṭer ur nessaweḍ ara nexdem ass-nni le premier. Ass-agi daɣen akkit, la journée mondiale de la robe kabyle. At tlawin akk daɣ dihina, ffɣent-d akk s la robe kabyle. Ad xedment une balade di taddart s la robe kabyle. Nessaram tudrin nniḍen akk ad aɣ-d-tebɛent, tigad i mazal ur yettaktivin ara, tigad i mazal ur ixeddmen ara ayen akken nxeddem akkagini. Nessaram daɣen akka ad naweḍ ar yiswi-nneɣ. Ad nekkes akk iḍumman-agi-ni d-nettaf akka deg iberdan, ama dagi, ama di tudrin-agi ɣ-d-iqerben akkagini, axaṭer mačči ad nettekkes kan iḍumman di taddart-nneɣ. Donc tudrin-agi voisines, ilaq ad nxeddem en parallèle, axaṭer akken ur nettdiranji akk gar-aneɣ. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen déjà, mreḥba yis-wen. Nefreḥ aṭas yis-wen. Bon, ass-agi nhegga-d yiwen leqdic. Bon, acḥal-agi nettheggi-yas, ça fait des années-agi, kna nessaweḍ ar le but n wass-agi, déjà le tri sélectif à la source. Ad cekkreɣ aṭas tiyawin, parce que ma d-tiniḍ à la source, ça fait tiyawin qui sont responsables deg yexxamen ɣef les déchets. Ad cekkreɣ akk lɣaci-nneɣ, taddart, imezdaɣ n taddart akkit, wid i ɣ-iɛawnen ama s lqerb, ama s lembaɛid, les membres de l'association, tiyawin, le comité de village femmes, le comité hommes, irgazen ɛawnen-aɣ aṭas, qedcen aṭas yid-neɣ. Ncallah, pour le moment, ass-agi-ni, nezwir deg wass-agi, pour le tri sélectif, ncallah, skud uɛemmay ar zdat, ad terwi yis taddart, akka i ssarameɣ tuddar nniḍen akkit, la commune d'Ilula Umalu, bien sûr. Win yeddren ad yaf.